Hi people, jodno lam choko ani YouTube channel o hingke sal thang thaga asuk din balogoi tini ani blog no haino hai chegai tongo tam bagai hingke content kahamaya norok ni bagai apni bagai ang blog khaya ni wan chuk tongmani haipono tam khainai ang tini ni simi ani blog no jengkha tini ni haino wan chugai jengma kha ang nogo tam rok khainai khaijang nai borok no share khainani bagai angke tei kaisa recipe tongo abono rok khana ka bawana chakmano no khangke to toktui bai tomato a jaga berma lugui godok ma haike kisa chutney haike snamuta hingke abono kaki no ekbar snamai kaki ano snamai jaroi ang thok jaka hingke abono no norok no share khainai tini tabuk salbo moi songnai bla hingke te kaisa hingke kakmuk bai kwtal songnai tam to asuk tong content rok to kaham krei hepon ang norok bai krangna bagai ani blog no ang chengi rekham norok nai tongdi te kaisa norok no hambai maya foro je ani subscriber tongnai rok je tabu chujona no hamjagi ano subscribe khail hamjagi support khai tongnai rok no belai khina hambai norok no bai khlaya te kaisa ang cover songtum na mani asuk jora maya angai thangka cover songche tu bimalni norok ni bagai norok kisa ni cover song no khalogi na singi tongdi te norok tabuka ni channel no kwtal hingke tabuk bo subscribe khaijiga tongkha dakti thangai ani channel no subscribe khairuk di no support khaidi te tam no norok na singi tong dakti thangdi subscribe khaidi hingke ko ang koiful bai kakumuk songna bagai ikos namui tongo koiful no sikampula bukoro kahamaga khuknai dabor thito kri ang jakobai mangnung bisi mui snam jagoba jakobai mangnung bisi ang snam tok jago am bagai ang jakobai snamui tongo ta hingke ko ang kisa sirgui obono pit snamnai iko kes nampai kya kisa tomre khaino snam kang asu koto khlailia angke ang te kakomuk bos namai kakomuk no hingke kisa khunai hui khitung kisa kata ni nai jakobai no hingke obarang kaham ke hipri nagranai kakomuk no koi abni ulo ang kakomuk khitung tanai norok nai tongdi khalo gaya ni blog no bude jun ke box sai khang hor rakhina rakha hingke oro kakomuk chujangai tongko tobo khidong hingke tani khidong tanka tero moso berma chuyago amuk kutukra thang hingke ani muiyoi ko ang moso tei berma rikha kutuk khaba obno ang kaham ge kutuk roknai koifal munyasak hingke yango ang mui kutuk sani yango norok no toktui je ani special kaisa ang thokjokmani no kakinar machawai thokjokmani no ang oro tiar khaikya moso tei haching pias tei tomato hingke donia nakha iko hingke ang ko tomato kisani bagai phantok semana sio norok phantok jaimia kito tomato tongkhe tomato tongna ni wansuk tongmani tang hingke tomato mangsir khamung abose tomato kaisa choi hingke ba ang phantok ri rekha hingke te oro pias nakha joto jomai rekha ta norok he tomato mang khai phono jadi haike omo haike phono snamui jadi thogo omo haike phono hingke ang amno tiar khainai tabuk norok nai tongdi aiko taw khe berma busu khipsinai berma busu khibai kha tai kha tong ko koi pul ki chamung khaba kakmu bori sinai ta khyang glass song ke ri chum to gure nai ta amuna ang suja kakmu no norok buda koi phal bai kakmu pa plan ta ba khokra pami khai sabai janu
Tababuna tuklu bir işinaydı. Ang tabuk je normal recipe sama jaga berma nango hingkaba ang berma kisaka suga ti haching piaz omrok joto piaz khaidikya yang takumuk bai kuai khai monchani obo butui kisang rang khangki angoro tisum ruwi bahai motom kiti khlainita norke koi phal bai kakumuk songma jaga o tam tam ru norogano comment khai sadi tei sab sabok kakumuk bai kuai phal hingke thokjak markino abono bono comment khai sala tapokdi do ang normal sao hingke ko ang som gisar kha hingke obni ulo angoro haching sorry haching hinjago risum ruwi ang tiklai bisinai norok ani blog haino sitra mitra no pon nong nai tongo boke ang nong hambai sumaya khoro hingke de kaisa norok tabuk je ano hamjagi nai tongnai rok haino hima koyo norok no ani channel no subscribe khairokdi dakti please norok ni thani ang support chano hingke oro ani toktui chutney dahan chenai godok dahan chenai abono boksawi rekha ke abono ang snamna bagui thok sokori ri tongo 턱tung 초간이 이거 그다고 미숨 시간 되나이 그때 지라 머슬라 기타르나이 kita oke biar madu gini tapi hingga tomi korok ngomong gini ya Omo kisa mungkang ke noi ko kisa munte teng kangke angoro kisa butui tui kisa ririkha obono teisa tongoi muphonai aboni ulo ang tok tui ririnai oro norok omo haikino ঠিক omo haikino songdi norok mo haike songke ang khakhayo wanchukata norok bo thokjaga ni chongo norok chawi nai di chawi ano comment khai sabai di hingke ko ang tok tui rikha butui ranai obono kahama ki kolui ang mix khainai toktui rumani logi no kisa kahama ka makolo tambaga hingke toktui buthap khaitong nai sinai kisa toktui rumani engko no ang koli ruo kahama ke norok belai kheno wale wana janai berma ruo toktui ruo rugi rok sik phabai no nai tam khainai ang agini taklin chimna sawa kuno rugi phaya mui singke sing rugi ka phanai janke oino berma ganang mui chama ba burugi ka phama khamu je jara wan chungnai rong bagui wan chogo wan chi ko to norok no hambai no mawya farwang ga hepono wan chung wan chung ang ma chawta
hingke ko ang bono kaham ke moso rok kupurunai o pias rok je risum rok mani aborok no kaham ke kepek runai moso rok rugui godok ma haino ongkha uansuknai khe tobo ang je machamani ang kaki no naina kha bamte kino songkha ai godok kha iko hingke ani godok gui paikha godok mono hinchinai hingke abo ko kepek wngkha gatabo ang maija sinai norok nai tongdi ang maichanai iko khe ang mai bo khori nakha hingke ang go tam nakha je norok no phunuk mani abono hingke maijawi nasinai ang 성맞기 뻔해 오늘 판독 보면 판독 하는 리스크 총내디 이게 이제 판독 덕지게라고 또 밑으로 그다 되게 덕 죽어 버버무이 너 막상 써봐는 자면은 이번에 너랑 리퀘스트 가요 너랑 싸우냐니 덕작 속내 덕에서 안 오? 너랑 것도 비만 오 이게 có quay phôi bài tập các cô kaki ano 앞으로 성자로 양가스 그 덕가 너랑 모서 그 박사만에 그렇게 모서 그 방들이 모서 옆에 너 안그 모서 그 모서 너 hambai norok no joto ani blog no khalogui nai tongnai rok no hingke oro ani blog no ang mathak sinai norok pai ang tei next video malanyai naisingui tongdi tabuk ang blog ani nogo tongmani phone ang daily sinai norok pai kwrwngna bagui norok ano support khaidi abose ani kha sarangna bagui norok ano hamjagui khairogui support khaibedi norok tabuk bo haina haima sawo kong nokok subscribe khaidi dakti thangai hambai bye bye joto